Kāti e te iwi, ko te hāpaitanga ake o te manapori me te rangimarie te kōingo ngākau o Urs Singer. Koirā tā tana rōia i te Kōti Teitei o Tāmaki Makaurau i te rā nei, i a ia e whakarāpopoto ana i wāna kōrero taunaki. Kei mua i te kōti a Singer, Tame Iti, Te Kaiwhiria Kēmara me Emily Bailey i raro i te whakapae whakahaere rōpū taihara me te mau pū. He ātutetute mai te rōia o tētahi o ngā whakatuaki. Democracy needs people like Urs Signer. And people like him keep democracy honest. Inā te āhua o te tohe mō te tikanga tangata. Can't believe in freedom, subscribe to it, without accepting there will be and should be some level of agitation. Hei tāna anō kei roto te hāponotanga o te kōrero i te Purini. Kei te whai te tokorua nei i te whakapono tuku iho i tupu ake ai a Parihaka, me noho hāngū. Urs and Emily have lived their truth. They're in Parihaka, the place founded on passive resistance. This is not some smoke screen. Hei tāna anō, he maha nā tautoko mō nā mahi pai a te tokorua nei. E kore nā whakapae a te Karauna e hāngai ki a rāua. Burning people? Burning down churches and schools? Murder and mayhem? Ina kua 5 tau ēnei whakapae e rere ana, ina kotahi noa te huarahi mō ēnei whakapae. In 18 months of police surveillance and investigation, nothing happened. Well, I say to you, members of the jury, it should be picked up out of the curb, put on the truck and dumped at the tip. Anei tāna tauritenga mō ētahi o nā kōrero ā-waea i rongomau i te ture. He aha te rerekē mai nā kōrero a Michael Laws? Had a gun, I'd shoot them, put them out of their misery, because they have gone rabid and they may infect others. And he explained it as a joke. Hei āpōpō, ko nā whakatūpato a te tiati ki te 11, kātahi ka wehe atu ai rātou ki te rapu whakatau. Tini Molyneux, Te Karere.